Aytmaten, a taysetmatin, ɣef yisem n win yellan, win yettilin, d win ara d-yilin, sslam fell-awen d ameqqran. Ahat ad txemmeḍ ad as-tiniḍ d acu yeɛni win yellan, d win yettilin, d win ara d-yilin. Aṭas i nhedder f ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ahat ɣas wid yumnen yes, lameɛna ur neɛlim ara menhu-t, txuṣṣ tmusni. D lɛali ass-agi-ni ma yella nṭal d acu i d aɣ-d-iqqar wawal n Ṛebbi ɣef ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Xaṭerc asteqsi, menhu-t ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ? D asteqsi mačči n wass-agi, mačči n yiḍelli, mačči n sendiḍelli, mačči n yilindi. Asmi yella yakan ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ ɣef lqaɛa, yella usteqsi-agi. Netta beddat yenna-yasen-d i wid i t-id-iṭṭafaren, inelmaden-is, i wid imi i yesseḥfeḍ amek taggara, yeɛni ar uɣalen d nutni i d tijga yerṣan n Legliz, txerrubt n Sidi Ṛebbi, yenna-yasen, isteqsa-ten: Menhu i qqaren lɣaci fell-i? Menhu-yi nekki? Menhu-t ugellid Sidna Ɛisa? Deg usteqsi-agi, kkren-d kra, nnan-as kra, d yiwen deg lanbiya-nni n zzman. Yiwen ahat d Yuḥnan Aɣeṭṭas. Yiwen iqqar-as ahat d Yirimya. Yekker-d ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yenna-yasen, iweṭṭal-iten, yenna-yas: I kunwi, d acu teqqarem, menhu-yi nekki? Yekker-d Buṭrus, Pierre, yenna-yas: Kečči d Lmasiḥ n Ṛebbi. U Buṭrus, Sidna Ɛisa yenna-yas: Tettwabarkeḍ a Buṭrus, xaṭerc ayagi-ni mačči sɣur-k i d-yusa, d Baba i d ak-t-id-iseggnen. Bac ad nwali menhu i d agellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, acuɣer i numen yes, d acu i yexdem, d lɛali-t mačči kan i wid ur numin ara yes, lameɛna i kunwi daɣen akked kunemti i yumnen yes. Yers-d deg wawal n Ṛebbi belli di tazwara yella win yellan d awal n Ṛebbi, di tazwara akk yakya, asmi ulac kra ur yelli, yella wawal n Ṛebbi. Di tazwara yella d Ṛebbi, awal-nni yella d Ṛebbi. Awal-nni d Ṛebbi. Di tazwara yella wawal, awal-nni yella d Ṛebbi, awal-nni beddat d Ṛebbi. Ṛebbi i d-ixelqen igenwan. Yers-d deg wawal-is, yenna-d belli ayen merra i d-ixelqen, ixleq-d s wawal-is. Ulac ayen ur d-ixelqen, ur d-nexliq ara s wawal n Ṛebbi. Tkemmel wawal n Ṛebbi, yenna-d belli awal yuɣal-d d tacriḥt, yuɣal-d d amdan. Yella iɛac deg tlemmast-nneɣ. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenna-d belli tacerɛit n Ṛebbi tusa-d, yefka-tt-id Ṛebbi i Musa, isebgen-itt-id Ṛebbi ɣer nnbi Musa. Lameɛna nneɛma n Ṛebbi tella deg ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Imi ara nṭil, menhu i d amezwar akk ya? D Sidi Ṛebbi. D netta i d-ixelqen ayen yellan. Ulac ayen i d-ixelqen, ayen i d-yettwaxelqen, ayen yellan, ur t-id-ixliq ara Ṛebbi. Ayen merra yellan. D lmalayek, d cciṭan, d lǧennet, d times, d ṭṭlam, d tafat, d kečč, d kemmini, akked nekkini, ttjur, ijeǧǧigen, ayen yellan merra, d Sidi Ṛebbi i ten-id-ixelqen. D netta i d amezwaru. Meɛna yeqqar-aɣ-d wawal n Sidi Ṛebbi belli di tazwara yella wawal. Awal yella ɣer Ṛebbi, awal d Ṛebbi. Yeɛni Sidi Ṛebbi akked wawal-is yiwen. Ayen i d awen-d-qqareɣ akka tura, d nekkini beddat yiwen. D acu nekk heddreɣ-awen-d f ugellid Sidna Ɛisa, heddreɣ-awen-d f Sidi Ṛebbi. Meɛna imeslayen-agi d-qqareɣ akka, akked nekkini yiwen. Ma yella ameslay ixulef f win i t-id-innan, ihi illa wayen ur neqwim ara, quelque chose d'anormal. Yeɛni ulac, am ticki ara d-tiniḍ, ixuṣ-it kra. Xaṭerc ayen ara d-nini, ayen ara d-iniɣ d wayen d nekkini, ilaq ad ilin d yiwen. Sidi Ṛebbi ixleq-d ddunit s wawal-is. Awal-nni yuɣal-d d amdan. Yuɣal-d d amdan, mačči kan akka, yeɛni isers-it-id Ṛebbi d argaz, yewwi-t-id deg lqaɛa, deg igenni isers-it-id ar lqaɛa, xaṭi. Awal Ṛebbi yenna-yaɣ-d belli Meryem terfed s tadist s tezmert n Ṛebbi. Mačči s tezmert nniḍen, lameɛna s tezmert n Ṛebbi, s Ṛṛuḥ n Ṛebbi. Terfed s tadist, uqbel ad tezweǧ, uqbel ad tissin argaz. Lṭufan-nni i d-ilulen, baba-s, am nekkini sɛiɣ baba, neɣ am kemmini, am keččini tesɛiḍ baba-k, Sidna Ɛisa ulac, ur yesɛi ara baba-s. Baba-s n tecriḥt, ulac. Baba-s n idammen n tecriḥt, ulac. Meɛna, imi d Ṛṛuḥ zeddigen i d-yusan, yedel-d s tezmert n Ṛebbi, i terfed Meryem s tadist, afi baba-s n Sidna Ɛisa d Sidi Ṛebbi. Ur ilaq ara ad nefhem belli ayen yellan gar, yeɛni, tezmert n Ṛebbi am tezmert n bunadem, xaṭi, ur ilaq ara ad tt-nefhem tagini. Yeɛni, akken i s-qqaren, ḥaca lillah. Lɛezz i Ṛebbi, leqder i Ṛebbi, mačči d ayen annect-nni. D acu tazmert n Ṛebbi tugar, yella ur nezmir ara ad nefhem akk ayen yellan. Nefhem aṭas, lameɛna mačči ayen yellan. Ɣef wayagini, tazmert n Ṛebbi s Ṛṛuḥ-ines terfed s tadist. Awal-nni, xaṭerc yenna-d Sidi Ṛebbi, yenṭeq-d awal-is s Ǧebril, yenna-yas i Meryem, atan ad terfdeḍ s tadist. Awal-nni i d-yenna Sidi Ṛebbi, yuɣal d amdan. Imi yuɣal d amdan, illa akka am nekni akkit, illa d aqcic d abesṭiṭuḥ, yurar u kullec. D acu ixulef widak nniḍnin s ṭṭhara-ines. Ixulef widak nniḍnin s wayen imi neqqar lqadasa. Yeɛni, ur yelli ara, ur ixeddem ara tilufa-nni i xeddmen warrac. Yeṣfa, yeṣfa deg wasmi meẓẓi yakan. Meqqer. Deg tudert, deg temɣer i meqqer, iɛac deg tudert-is daɣen d tudert ikemlen. Yiwet n tikkelt heddren-asen i, ihedder i ixuniyen n Isṛayil, wid yeɣran mliḥ tacerɛit n Musa, ihedder-asen, yenna-yasen: "Anwa ara yi-d-iɣelben s ddnub?" Yeɛni, anwa ara yi-d-yinin ma yella nekkini kra n wass denbeɣ, deg wanida, ay weqt? Ulac. Iɛac xaṭerc d awal n Ṛebbi. Ma yella awal n Ṛebbi yedneb, yeɛni ihi ula d Ṛebbi yedneb. Meɛna Ṛebbi ulac deg-s ddnub. Ṛebbi yeṣfa. Ṛebbi yeṣfa. Ulac deg-s ddnub. Daɣen deg lehdur, asmi i ihedder, asmi i yettbeccir widak n lɣaci, yeqqar-asen awal i wakken ad amnen, i wakken ad amnen yes, ad ttwaselken. Deg lehdur i sen-ihedder, yiwet n tikkelt yusa-d akka d kra ixuniyen, les pharisiens. Deg lehdur iheddren, yenna-yasen belli Ibrahim, win mi yeqqar Sidna Ibrahim, Ibrahim, asmi iwala ass-iw, yeɛni ifeǧǧeǧ deg lferḥ. Kkren-d nnan-as: "Amek? Ibrahim yemmut acḥal n leqrun ayagini. D netta i d jeddi-tneɣ. Amek i iwala ass-ik? Yekker-d Sidna Ɛisa, yenna-yasen, uqbel Ibṛahim ad yili, nekk lliɣ. Urɛad Ibṛahim ur d-ilul, mazal ur d-ilul ara, u nekkini lliɣ yakan. Yeɛni annect-agi-ni, lmeɛna-ines, belli Sidi Ṛebbi deg awal-is yella uqbel ad yili Ibṛahim, xaṭerc d awal Ṛebbi i d-ixelqen Ibṛahim. Awal-nni d Sidna Ɛisa, awal-nni Sidna Ɛisa yella uqbel Ibṛahim. Ɣef wayagi-ni, Sidna Ɛisa, akken i mi neqqar, d win idewmen, d l'abadi, l'éternel. Ulac, ur yesɛi ara beddu, ur yesɛi ara tafakin. Awal n Ṛebbi ur yesɛi ara beddu, ur yesɛi ara tafakin. Sidi Ṛebbi ur yesɛi ara beddu, ur yesɛi ara tafakin. Asmi d-slan i wannect-agi-ni, wudayen isṛayiliyen slan-d i wannect-agi-ni, tɛeǧben, bɣan ad t-rejmen akk s idɣaɣen. Bɣan ad t-rejmen s idɣaɣen. Nnan-as, keččini, amek ur tesɛiḍ ara, mazal ur tesɛiḍ ara ula d 40 sna, teqqareḍ-d yeɛni belli Ibṛahim yeẓra-k? Annect-agi-ni d lmuḥal. Meɛna yenna-yasen-d, werɛad Ibṛahim ur d-ilul, nekkini lliɣ. Yeqqar-aɣ-d daɣen wawal n Ṛebbi, imi ara nṭil deg tudert i yedder Sidna Ɛisa, deg lehdur-ines, deg lexdami-ines, yeɛni taččart n Ṛebbi, lkamal, la perfection, taččart n Ṛebbi tella deg ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Xaṭer imi ara nṭil, Sidi Ṛebbi yeččur, yekmel, ur t-ixuṣṣ wayra. Sidna Ɛisa daɣen yekmel, ur t-ixuṣṣ wayra. Ini-asen, anwa ara yi-d-yinin? Anwa ara yi-d-yinin belli ɣelṭeɣ dagi neɣ dihin? Ɣef wayagi-ni, aytmaten, a taysetmatin, imi ara ɣ-d-hedṛen, imi ara d-wten deg-neɣ wid ur nessin ara agellid Sidna Ɛisa, ad d-inin belli amek tettamnem yes, amek wihin, d lɛali cwiṭ n tmusni. Tamusni menhu-t, i wakken win ara ɣ-d-yinin, ad s-nefk lejwab, ad s-nerr s wawal iṣeḥḥan, yelhan. Imi ara nṭil tudert i yedder Sidna Ɛisa, ula d yiwen deg lanbiya, ula d yiwen deg ṛṛusul, ur yeddir, ur yesɛi tamɛict, yeɛni, ur yelli deg lkamal akken i yella ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ɣas ma d lanbiyat, Ibṛahim, Ibṛahim yedneb. Mertayen i d-iḥka ugellid Sidi Ṛebbi deg wawal-is, yenna-d belli yeskaddeb, xaṭerc yugad. Snat tikkal. Imi ara nṭil Musa, win i yettwalin, akken i d-iqqar, yettwali Ṛebbi udem ar wudem, yenɣa. Dawed ixdem daɣen ayen ur nelhi ara. Lanbiyat merra, ulac win ur nednib ara, ḥaca agellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Xaṭerc Ṛebbi ur izmir ara ad idneb. Ṛebbi ur idneb ara, Ṛebbi d lkamel. Ɣef wayagi daɣen, agellid Sidna Ɛisa d awal n Ṛebbi, ur yednib ara. Ɣef wayagi-ni i yezmer ad aɣ-iqerreb ɣer Ṛebbi. Ɣef wayagi-ni taḍgaft, asfal i yefka fell-aneɣ, am izimer n Ṛebbi, d asfal yeččuren, ikemlen. Aytmaten, a taysetmatin, kunwi daɣen i d-iṭṭalayen ar nnuba-agi, neṭṭamaɛ deg Ṛebbi, neṭṭamaɛ deg Ṛebbi, yeɛni tafat-is ad d-tili deg wulawen-nwen, ad d-tili deg wallaɣ-nwen, i wakken ad tfehmem cwiṭuḥ menhu-t ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, i wakken ad tettwasellkem. Ad ibarek Ṛebbi deg-wen, u neṭṭamaɛ deg Ṛebbi, nettaram ad ken-nẓer deg nnubat i d-iteddun. Azul fell-awen, sslam n Ṛebbi fell-awen.